Ẹhẹn. Lare, lare, lare. Madam, ọbọ. Ẹhẹn, ẹhẹn. I ka vbe khama dẹrẹ. Avbe uyinmwẹ ne ọ ma gba mẹ na, I gualọ. Avbe nonsense ne uwa fẹfẹ na, I gualọ. Avbe ikpia ughughan ne u silo la vbe owa, ka tama wẹ. Wa rre emwi kpa ne uwa vbe rre. Odẹ vbo? Wa gie ima vbiẹ vbe asọn. Ẹ? Ẹ ka wa ya plug ẹre, owẹ vbe iso nẹ, uwa ra so. Wa mu emwi ovbe. I khama wẹ nẹ o. Epa, ne imẹ ne wẹ takpa, erha imẹ wẹ khian. Owa ẹ i do mu obọ wẹ. The right ne u mwẹ, ne uwa na tama mwẹ wẹ, ọmwa ni a mu la owa na, ọmwa ni khian mu la owa na. Ne u na vbiẹ, gha vbiẹ, gha vbiẹ, ẹ, wẹ ne gha so, gha so, epa wẹ vbiẹ. Ah? Deghẹ ọ ma i gu ya da wẹ, wẹ vbiẹ APC ọ wẹ. Ne u na wa ke monetary agent lele ọmwa na. Ah, ah. Deghẹ uwẹ mẹ, awa, God forbid, Osanobua gu mwẹ ra. Vbene imẹ wa sẹ na, sọgbọ sọgbọ na, vbene imẹ sẹ na, a wẹ mẹ ọ biẹ vbene uwẹ ye na. Awa, awa, uwu ivbiẹ, bia ne gu rhiẹ, bia ne gu rhiẹ, uso, owẹ rre iso, ọ na mu vberriọ a. I ghi gualọ ikpia rhọkpa ne a si ne a si la vbe owa. Tọ mwẹ. Eva, wa vbe tie ọghe na. Emwi wẹ ta na. Ẹ o, there is no hate monitoring spirit. Igbe wa gu mwẹ, gu mwẹ nọ ẹ. Tu wẹ wa ba ma wa wẹ pa. I wan now complain. I wan now complain. I need to complain yi. Ẹ ti babu wa. I babu wa. Vbene dagbọn wa ya ma, ẹ i gualọ. Vbe wa ba ẹ? Epa lahọ gbogbo. U gha rẹn wẹ owa na gbe ima. Wa ta ni ma na rẹ kpa. Ghẹ, inu gba ni ere, iwẹ ni sobọ. Wẹ, ne u vbe ru owa, ne uwa rhie ẹre. Ẹ i gualọ. Vbọ ghi kan wẹ vbọ? Ha? Ma ha wẹ ta gu ma bi gọ a. Vbọ ghi kan wẹ vbọ? Owa ma do mu obọ wẹ. Ma ma uwa monitor ima. Ọ ma, ta lẹ wẹ rre tọ mwẹ nẹ. Wa ghẹ mu ikpia rhọkpa la owa na. Wa i ta na, I ghi gualọ ikpia rhọkpa wa, ọ, wa i rẹ ne uwa kpa. If you let me go. Epa, your business is that igho ni ma pay wa front to pay, uri igho ni ma we. Igho ni ma rhie because we pay na, but uri igho ni mẹ. Bọ, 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 bọ. U wa rhie mẹ. Uta ha ni gbe wẹ. Uta! Uta! Uta ti ma khuan nuẹn. Ebe ma sa nuẹn ọghọ ẹ. Uta! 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 Baba, dọmọ sa, dọmọ. Mami, na re wan. Da ne ọ tuẹ vberriọ. Wẹ. I wẹ dọmọ sa. Da ne ọ tuẹ imẹ. Mẹ wẹ tuẹ dọmọ. Mẹ wẹ tuẹ epa. Enọ wẹ. Te I wa tuẹ sa. Yo be va ku. Wa tuẹ sa. I khian ma ra wẹ. I nọ ruẹn. Iran khama ruẹn wẹẹ ma vbe rha vbe otu ma khin, isẹ ne ọ biẹ, ne ọ na tuẹ vbe epa. Ma te khama ruẹn wẹẹ, what's up, man? Ne ọ wa, imẹ te tuẹ vberriọ rhunmwuda ne ọ wa khin, dọmọ. I forbid you. Old age is your portion. Egbe ọ na miẹn. Okue epa. Ne I tama ruẹn, I ye mwẹ ye ukpo ne ọ khin, ne I khian gbe vbe agbọn na, sẹ wẹ ne uwẹ ovbi ọkhan na, ne I ya rre emwi. I khama rẹn, what's up? Ọ wẹ epa. Mata. Hey, wonder shall never end. A i miẹn emwi ne a i miẹn. Vbene okpia na wa khian ọ ma sẹ na. Ọ wẹ ne I khama irẹn what's up, I vbe rhie uyi yọ ruẹ egbe. Babe, wẹ miẹn ẹwu na mose. Hey God, I can't wait to have this. Ọ wa mose o, ọ mose gbe, Shivi. Ọ mose sha, sokpan e designer si ni Frank rẹ. E te shi Frank nẹ na. Tete Versace nọ na, ẹhẹn, e Versace ni khuẹ. Ọni ọ de classy. Ẹ na ya, ẹ na u yan yan gbe na. Avbe Versace ne mẹ ma like ni. Wọn avbe designers like Katy Perry, Beyonce, Rihanna. Ẹ ni mẹ like, ẹ ni ọ ma sẹ. Avbe high class babes, ọ use ni na, wẹ ma rẹn. Beyonce, Rihanna. E designer vbe ni hia? E designer sokpan wọn ghi yan titi nẹ na, so I still use ni iran ya wa avbe designers, you understand? Aso. Kẹghe ne uwẹ. Egbe rẹ kherhe kherhe. Yeah. Re Beyonce. Ooh, the pattern na. Wow. Ah. Wa mose. Shivi. Mose gbe. Eh, gele. The heels, wa like. Take the heels. Then me je, mo ka bo like avbe bata no tan no ye fi yẹn ni. Iran mu ọmwa gbe otọ nia, wẹ ma rẹn. Ma like ni, mẹ do ni. Iran mu ọmwa gbe otọ, wa bu wọn. I ka mwẹ gbe ọre, ọsẹ mwẹ nọ ke UK rre, ọ na viọ gun, I ma vbe lọ. Ẹ ja nọ ma. Aso. Ja nọ ma, ọ ma wọ. Anyways, ena mẹ gba. Then I ya yo. I get no fast, I be pattern ni lo mi ya yo, man. Idẹvbe, ẹ nọ vbe fan gbe. Ẹ ma kan wọ. Ẹ wa wọ ya gbe, ya gbe. Hello, babe. Hey, baby. What's up? Rene. How are you? Baby, you mean mo say? Wa wẹ si. Any better? Hey, babes. Wa guess no sunu we we no. What are you? Hey! Hey! U gha miẹn ne u catch ni mu vbe na. Hey! Guy ni ẹ. Egbe gba ni boy ni gbe mẹ. Ọ wa kakabọ mose. Iya, iya. Afa, ọ ma guẹ a. Ike mẹ wo na. Emwi ya ro na. Emwi a na ho ko gbe this guy. Jedi ọna. Ibi ya gba nọ, e guy na ẹ, Osayi ẹgbe. Trust me, mẹ na ba ya. Ina ka bi style wey maybe we manage. My sister. Ni maybe ya ku esi no bi a. Eh, no na. What's that? Any? Nothing. Ọmọ ibata kpa ima wa order you a line. Ibata? Ena. Online? Yeah. Yo. How we guess wa kwe like class? Wa like class ye. We na mi ga ebo na wa ye. E ba ye order ibata vbe online, u de ya viẹ ebe ne ọ ma tipa tipa lele, do a fi igho ne ukpọlọ ye uwẹ. Ọ ma guan give a link. Wa wa sẹ Ring Road, dey 7 to 8. Wa mẹ motor so na park along the road. Uwẹ, avbe different design ibata, ọ rre evba ni ukpọn. Name it. Ya vbe sẹ egbe ni khuo vbe yọ kotọ, na do gbunu yọ ta vbe pant vbe, you know. Ẹya, we are seeing you anywhere now. Ẹ o na, wẹ ti kpa sẹ ni na. Oge destiny. Avbe girls wẹ ni wẹ nọ ti yẹn gan ya gan, ẹ vbe na miẹn iran nẹ ni. Eni a ya lọ. Abado a de ọ do spray perfume lele wa wẹ te ni ni. Ee. Wẹ a wẹ ya dọ ni. Mẹ mọ bọ. Ẹwẹ ma ya gba egbe ima. Sodo ẹ ya ta mẹ gbe. Aloko wẹ yọ. Forget that thing. Na jẹ egbe na kọ ma loko nọ. Wẹ a miẹn afi ọgọ yẹn wẹ wa miẹn ọga. Anyway. Wọ wẹ na. Erha, erha ha, erha ọmwẹmwẹ. Landlord wẹ nua. Uhun, da gu nuẹn. I ma gba, ọ ma sẹ ne u khian sẹ owa. Wa sẹ obọ na miẹn wẹ ẹmwẹ ne ọkpa ọkpa. Keep quiet, my friend. I ma gba vbe kenu ye. Ma wo ke agbọ ma na sẹ owa, you are a criminal. Ma ghi wẹ na. Do na ghi wẹ. Mẹ wẹ imẹ wẹ gho owa. Sokpan ọkpa rẹ igho rọ gu mwẹ ma gba. Ọ gba vbe weekend na, I rhie igho wẹ guẹ. Ọ bẹghe wẹ nian. Ẹ tu wu mọ bo na, u sunu ikọtọ na, ẹ tu wu imian na nian. Wa gba ẹre. Ọ gha re ne u gha ru tata, avbe wẹ a de ta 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 ta. Ẹ tu wu imian na nian. La owa, la owa, la owa, ne u ya rhie igho mwẹ gu mwẹ. La owa. Ti u ke ma gba. Nonsense. Te mọtẹn. Wa gba vbe ke mọtẹn ni. Yeah. Ni gọrẹ wa. Two five. Ọdede kẹ. Okay, one five now. Right. Wẹ ni khama wẹ nian, one five ni. Ẹ gie gberra ẹzọ na. Wa gberra ẹzọ na ni kue. Okay. Unu aro wa na free of charge, unu asa. Avbe miẹn vbe. Khama wẹ nẹ, ẹ gie gberra. Gbogbo wa nu wa nu wa. U ma wa ro. Wa wa wa. Ma lẹ yin wa rẹ. Wa ma. Sorry. Ya ba wa ya. Ani khin na. Ija, ipa wẹ nua. Gẹ, izẹdẹ gualọ story. I gualọ ka. Wa la wa ni, okay, ma gba. Igho wa. Igho nene yẹn. U la wa ni, igho rẹ. Ẹgẹ. Wẹ igho ni problem mẹ. Mẹ trust wẹ. Ọga wẹ khin. Iyare, iyare. Lare, wa balẹ kun na kua. Ubiẹ yọ, wa ẹmwẹ. I ma miẹn wẹ imẹ khin wẹ, I ya mu ye ẹwu na. Mi igho wẹ, mi. Pardon. De, de. Ọwẹ na, ọwẹ na gba. Wẹ mẹ ka ta mu, mẹ ka wa ta mu wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, emwa wẹ do lẹ yi. Ukpa yin uwa wẹ do lẹ yi ma. U gha gbe ọba. Uki ma gba. Uki ma gba. Pala ọ, ye uki gba nẹ, just that igho ego yẹn. Na 29 na, wa zin gbe. 29, 29, uki ma gba. 29 vbe 31st, ẹ ọkpa. Igho ego yẹn, business ẹ dẹ ma vbe period na at all. The business nọ ghe vbọ. Mẹ wẹ sukuu iran wẹ vbe yo. Eh? Epa ma understand. Iwe business of parents, wẹ dẹ ma vbe period na. Ẹ o, parents wẹ wa, ẹ, you know mo wa la lele parents wẹ ye. Wẹ wa ye na ni, wẹ bẹghe, you know, because you may wa wo wẹ. Ẹdẹ ne iran ya bi wẹ, ọ ye na mu rria. U ke school, wẹ bẹ, ọ ye na mu rria. Epa la, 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 o so gba mọ wẹ. Ma sọ na, ma sẹ na, dia resource ge parents. Ọ ma la wa, la wa, la wa nu igho rẹ, ọni mẹ ta. Epa na 29. Baba rẹ, ye gba vbe 30. Ẹ gba. La wa, my friend. La wa nu ẹ bi sa yẹn dukọ. Èmi na ọ sunu na. U la wa. Ya, ẹ te mi rọkpa sunu epa. Igho a gu mwẹ ne ya rhie nu ẹ. Ya da ye o. U da mwẹ yi. Ya da ye, wẹ do kha wẹ mi gualọ. Epa, epa, wa. Ẹ ye vba o. Ẹ ye vba. So we calm down. Ya, calm down. Ẹ ya, ọ wẹ ka. Ẹ ya wẹ na. Ya ghe wọ, de nọ rọ wọ, epa, epa, ya mi igho ya rhie nu ẹ. Gbe, ya, a rhie ura wẹ de. Mẹ ye de. Ide. Egbede. Na kọlẹ nene igho. Ah, igho easy na mi. Osuku yẹn ni, a bi wẹ ọgba, asu. Iwe gbede o. Bye bye pa. Ọna wo. Na gha so na so, ma ndeghe. Tami yo. Mẹ nọ vbe landlord nọ o. Ẹhẹn, tai. Yare, yare. Nọ la, nọ la, nọ la. Ẹ a gbe wẹ, ẹ a so. Don't. Igho owa, ọ ke gba nẹ. Ita, ma ita Europe, a gia ro ya. Igho owa te rre ba. Wẹ de ọmwa rre, de ọmwa rre owa. Ọmwa gha rre owa, ọnii kan wẹ. Ẹ o, igho owa ke ma gba. Ha, mẹ gu ẹwe wa. Igho dia, wa do rhie. Epa, mẹ wa tama wẹ. Ẹ te mẹ igho na vberriọ. Sokpan I ma need avbe embarrassment na, ọ sẹ khian rhie igho na nuẹn. Rhie mẹ, ne uwẹ rhie mẹ. Embarrassment. Mẹ nọ understand uwẹ na nian. La owa, la owa. Ọ ma, mẹ ghẹ rre nian, mẹ ghẹ rre. Khian fo, khian fo. Aye, ọmwa ma, ọmwa rre evba. Ọmwa gha rre owa, ọnii kan wẹ. Igho wa do rhie, igho. La ide. Ya, ma ọgba. A ma ghe nu, a vbiẹ na sọn. Owẹ rri sokua. Yare, yare o. Miẹn. Ọga wẹ khin. Kana. Ọ gba yan. Nọ na gba yan, e khuan yẹn wẹ kpo. Khian fo o. Orhunmwu yan debọ wa. Khian fo, orhunmwu yan wa. Ọfọ ọra rẹ gbe mwẹ ọkan wẹ. Yaba, yaba. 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 Wa i do wẹ gha so. Aro wa o. Aro wa o. Aro wa. Iwọ do mu owa nẹ, ẹ i gha khama, ma ghi miẹn. U na wẹ wa te rhie ẹre, mẹ ye mu owa ni khọe. Ohan irẹn fua ni. Ẹhẹn. Ẹ o, wẹ ne u sẹ ke 6 months ya, ẹ te ta. I na wẹ rhunmwuda uwẹ mẹ a mu nẹ, a wẹ ọ ma kue vbe, a wẹ ọ ma kue miẹn uki, uki agbọ ẹtin asan. Ya mu nẹ, ya mu nẹ, rhunmwuda ruẹ. Ẹhẹn. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. I khọe. Ẹhẹn, yes. Ẹ notice board ne I miẹn vbe ba ẹre, ọghe room to rent. Ẹ i te rre ba. Okay. Ọ wu gha nọ free mwa. Okay, ẹ ghi rọ. I can te mu baba. Ẹ o, emwi kan si ghi rọ. I mu owa nẹ, egbe vbene uwẹ ye na. Vbọsiẹ sir, la egui, vbọsiẹ bros. Ẹhẹn, u khian gbe ye. Abiọ. Ma bẹghe ni, vbene uwẹ ye na nian. Ọ ye uwẹ ọmwa ọdọ nẹ. Ẹn, ọmwa ọdọ nẹ ba. I wa ọmwa ọdọ nẹ. Ẹ tu ẹ amwa. Ẹhẹn. I mu owa nọ ọmwa nẹ, okhuo ne ọ rọnmwẹ ọdọ nẹ, kẹkẹ okhuo ne ọ vbe mwẹ emọ. Wa, ẹhẹn, single people mẹ mu owa na, especially young girls. Deghẹ ikhuo ni tẹghẹtẹghẹ ni, eni ọ dọlọ owa yi. Egbe ne uwa na ye na nian na mu owa ne uwa, ne uwa na gbe owa. Wa ni rọnmwẹ ọdọ nẹ na, uwa na gbe owa. Wa, o, a khian, owa rrọọ. Ọ ghi nọ wẹ, u mu owa mwẹ. I wẹ no vacancy. E by force vbe nọ ra? Lao. Lao. Ọ vbe khin obọ wẹ, I wẹ owa rrọọ. I wa te need ẹ. By force nọ ra? I rhie lao ba ẹre. Ọhọn ne u diguẹ. Wẹ rhie lao ba ẹre. Ya, wọ yan wa mwẹ mẹ. Vacancy rrọọ. Wẹ rhie lao ba ẹre. I mu owa ne egbe ruẹ, I ma ta ni. Ah, uwa na gbe owa. Bẹghe ikhuo ne tẹghẹtẹghẹ, na biẹ owa na. O wa ye na. Ibiẹka ikhuo ne, ibiẹka ikhuo a mu owa na, eni ọ dọlọ owa ye, ehia mu se. Egbe ne uwa na ye na, te uwa, ẹ te ba. Ne erha mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia, kpa mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia. Osa kpa mudia ne ọmwa o, Osa ne erha mudia ne ọmwa o, Jesu ne ogie mudia ne ọmwa o, iran kpa mudia, ọ mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia, Osa ne erha mudia ne ọmwa o, iran kpa mudia ne ọmwa o, Osa vbe mudia. Osa kpa mudia. Oye. Oye. Wow. Ire wa. Uri owa, wa rre owa do. Ọ ma sẹ rhọkpa rhọkpa rrie school. Wa vbe do. Iye ne ọ ya mwẹ a dee wẹ. I ghi school fees mẹ ya sa fo, and levba sẹ evba ebe ne I vbe mọmọ vbe class mẹ vbe pay. Eni ya ya mwẹ ya die owa yi. Ọ wa bun, ọ wa ma vberriọ. A zẹ egbe ne iziga zẹ nene uwẹ, a ya ọmwa fi nẹ. Wẹ ta ọkpa ma wẹ, ikọbọ ikpini ẹguẹ mwẹ, lẹdẹ na gbe si, I ma he khinmwi. A levba sẹ evba, u mwẹ erha, u mwẹ erha. I wẹ bọrọ wẹ rhie igho nuẹn. Igho ni mọmọ rhie nuẹn. Vbe a rrie school, I ma he khuan ya sa. Lẹdẹ na gbe si, I ma he khin ikọbọ ọkpa khin ikpini. I ma miẹn iro do nọ wẹ wa khian, ma tie iran dẹ. Uwan, agbẹn ne ọ wẹ igbo ra mwẹ, lahọ, I ye ẹtin, bu erha. Ẹye, uwẹ wẹ ya gha call erha mwẹ vbe phone, wẹ mu call mwẹ. A levba sẹ evba ya vbe bu ẹse owa, wẹ irẹn mwẹ igho, so I mwẹ ọmwa vbene ọ khian ẹtin rre, mẹ na wẹ ne I bu wẹ a dee. Ọ wa ma, emọ ni mọ gan. Ini igho. Ogie kua kọ ni wẹ gie. 7,000 naira. 7,000 naira. Kọ ẹmwẹ wẹ sẹ. U ma bu erha rrie owa, u ma kpo iwe sọ ne u ta, ne u gu mwẹ gha khin. Egbe ne ọ wegbe wa imẹ, imẹ. Wa gualọ igho rhie mẹ. Ma na rhie igho mẹ, mẹ kpa wa rre, wa gha họn unu close ya rre wa na. La ọna. Egbe ne ọ wegbe wa imẹ. Iye, igho wa, ẹko wa vbe sẹ ọwọ yẹn vbe rẹ. Hai, sẹ ọwọ ẹse. Osanobua ta ẹse rre wẹ ebe ne ọ huanrẹn. Wẹ, keghi ke u na rhie miẹn egbe uẹ, ọ lọghọ ọmwa nọ o, ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, ọ wẹ na rhie ekpọnmwẹ ne irẹn. Ikpọnmwẹ Osanobua, ighọghọ ẹmwẹ, I ya kan nẹ kua. Emwi hia mu ye orhiọn o. Iye, iyo ni wa ma zẹ. Levba sẹ evba ye, vbene I vbe ye wẹ rre ne ọ ya mwẹ a die owa. Ma deghẹ. Osa wẹ sẹ. Ma miẹn ne uwẹ na rre vbe nodẹ, wẹ ke rre ni. Iran gie rre nẹ wẹ egbe ma rra ye mwẹ. Eh? I na mwẹ koko igho ni vbe khiẹn. Ne I khiẹn nẹ dia nodẹ, ma khiẹn kekekekekeke. I na koko na viọ gie iran. Ne ma ra ye nọ wa. Ma ra ye. Ha. A vbe do na ẹ na. A vbe do mu ni vbe do ba, ọ ma sẹ na wa ye. I te mu ya gie vbe ye kan ni gbe rre. Eni ma sẹ na wa. Vbe do mu ibara ye na. Oye, no, ye, ye, ma o. Ye. Ye, bo. Wa sunu, iye, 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 lọghọ. Iye, wẹ dẹ lọghọ, wa sunu. Ẹ o, emwi nọkpa, emwi nọkpa, emwi nọkpa. Sasu, wa sunu da ye. Iye wẹ iran call irẹn nodẹ, ọ wẹ egbe ma rra irẹn nọkhua, wẹ iran rush ẹre hospital. Iye, iye nọkhua wa ru yi iran na na. Iye nọkhua nọ khian ma nẹ. Ọ wẹ eso si yi. So nọ ko kpe emwi nọkpa sunu da ye. Ah! Vbene mẹ tete fua ẹ. Wẹ a wo wa Sasu. Okay, nodẹ rre, ne ọ ya mwẹ rre wẹ, I ma pay school fees fo, and handout ne I vbe dẹ vbe class, obọ class rep mwẹ, I ma vbe ya sa fo. So, eni ya mwẹ rre owa. Unu igho nọ? 7,000. Wẹ te khama baba na? I call baba o, baba ma mu phone. Levba sẹ evba na vbe a rrie owa. I ghi sẹ gate na zẹ sobo, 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 sobo. I ma miẹn emwa ne ọ kie gate mẹ. E gate ọkpa i ladian vbe corner, wẹ landlord no dey house dey go. Ẹ na i kpa, ẹ na i gha die owa. Iye, ẹgẹ ni bọda wẹ. Mọ, wa sẹ koko. Sasu, sir. Emwa gẹ eso ma na. Hey. Ya ka gualọ rhie nọ nẹ vbọ. Mọ, by weekend, ya do complete ẹre. I see. Wa vbọ vbọ sẹ. Wa na mi. O mi mu na nia. Interview ni yo, I gha re gist wẹ. I wa perform ise vbọ. I hope you know ye. Ma do guan. Ah, pardon mo. Yeah, hold it, hold it. Who is Pari? Eh? Oh. You say what's up? Oh, what's up? Okay, fine. That's cool. Wait, what's this now? Yes, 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 yes. I think, well, Vbene I ka miẹn face na somewhere. Ah, I ka ba rre emwa na, rre gha miẹn ọse. Ọse wẹ? Yes, ọse wẹ. Iyeke Ẹtin. Iyeke Ẹtin. Oh, that's good, that's good, that's good, that's good. Yes, ọ ye nẹ, ọ ye nẹ wa. That's lovely. Jehovah is a Christian. Egbe na mẹ gualọ vbe owa. Ọ dede ne I khian ma ni biẹ. This kind of people I like. Ebe ya wa wo. Wọn mwẹ wa feel ẹvbo na. Imẹ vbe a khian ẹre. Ọ ye vbe recession vbe ẹvbo na, ọ wa affect mwẹ. Igue vbe rrọọ. Ọ vbe sẹ eke ne uwẹ ye? Ọsẹ, ọsẹ mwẹ. Iwẹ, egbe ya wa wu mẹ. Ugbẹnso mẹ a wẹ ne imẹ ru ẹre, Ameve, ọ ladian vbe mwẹ. Ẹ o, mudia o. Avbe ikpia na ya, vbe iran ye? Ghọe ọsẹ mwẹ. Te I kpalẹ egbe ya si ghe last month. Uki na la na, I ye mwẹ 1 naira, I ma i khuẹn 1 naira. I ma vbe nian ya sa. Egbe ya wa wu mwẹ. Ne a zẹdẹ vbe miẹn wọ, iran i duẹ ne iran do ne iran na lolo wẹ ni, iran do a rria giẹghẹ, iran rrie ẹvbo. Tama o, a ya egbe na nọ, ọni wẹ. Iye o, wẹ wo shofi wẹ yi na, ti ya o na, ọ na na. Tawa, ọsẹ rẹ, ile egbe na, ọ khuẹn. Ah! Iran da ma mwẹ. Mudia o. I miẹn landlord wẹ vbe deba. Mẹ a ni wa ye strong, eh? Iye ivbi ẹtọ rọ wa o. Ediọn wa ni khin na. Ediọn wa wẹ ghẹ ye. Vbene imẹ ghẹ ye, ye egbe wẹ ya gu ẹko. Sikẹ ọre, a viọ ẹre nẹ ẹse. Wa ye wẹ pay igho wa, eh? Imẹ ghẹ o. Ah, I see. Ẹse, u fi ogbe yi. Tama wẹ. Iye o. Ọma. Wa mwẹ egbe mwẹ. Ya o vbe no khae. Kara be. Wa mwẹ egbe mwẹ. Ọma, I lọghọ ẹdẹ vbe khuẹ, wẹ ghe owiẹ ye, ne I ghẹ ye, ọ ye rrọọ, ọ ye rrọọ. Ah, ọ ye rrọọ, ọ ye rrọọ. Friday. Emwi dan vbe nọ na vbe a vbe fo otọ ghe nọ, enẹvbo. Ah. Ni mẹ na evba ni, iyan vbe kue rre evba ni, ẹi mi na vbe flex. Ọ ya wa gọ ye. Uwẹ. Babe, forget this thing now. Aye, bọ. Mẹ na na. Imẹ lele uwẹ. Babe, calm down. Ah, ah, uwẹ lele mẹ, wẹ ni dan nọ. Ẹ wẹ rri ọghọ ma. Na wẹ ya. Mẹ na ya ẹ wọ. Ọ dia gha wẹ ya. Ya gi ma to egbe jọ, abeg. Uwẹ ghe ti iyan vbe kue nọ. Ivẹ na wa kpa. Uwẹ wẹ mẹ biẹ ne uwẹ na. Biẹ. You said to biẹ mu san ne uwẹ wẹ. Abeg, why you do like this now? You know what to tidy this thing. Ah, wẹ ṣe dia yọ imẹ na. Hey, a bẹ na mi wa mi o wa na. Deni ghẹ ye ẹse. A gu mẹ guan na wẹ. Uwẹ ọwẹ odaro mu. Ekhue mu. U ma carry aro vbe odọ ni. U wa la moto, a ko check. U de, u wa do zọ evba ne u ma le. A ghe na ghe. Ẹ winna ne uwẹ ru. Ẹ yẹn ru. U le. Ẹ o. A gia gi wẹ obọ. A ma gia yi. U la koni. Mẹ le, a ghi sẹ owa na mẹ ye, mẹ ye right, ma dede ya ogho ghe ne bọ mẹ. Wẹ vbo? Owa na wẹ ya. Ẹ ni gbọ bẹ lọ sẹ mẹ nu. Ọdẹ, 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 ma ta ẹ ma. Ẹ ni ti ọdiọn. Gọdẹ, u ye gu mẹ ghẹ vbe agbọn. Ghẹ ọmọ a. Ghẹ. Ah, ọmọ a, wẹ gi vbe owa. Ọ wẹ gi. Yes, mo tie meeting na, emwi ne I gu wa tie, emwi ne I gu tie, wa ya meeting na wẹ, wẹ rhunmwuda matter ne ọ rre otọ. Ne ọ ya kan igho owa, ne ọ ya si igho owa mẹ. A na miẹn wẹ oke gha gba, I ma do gha sẹ obọ rre da do ru nẹ, wa ha sa mẹ talọ, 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 aye ọghe mwẹ talọ. Wa ha si igho owa mẹ. Ena wẹ ke ban kpa, ya fi ẹre werriẹ. A fi ekhọe werriẹ. Izọla ebe eva, ẹ wa khian ya gha sa, oke ghi gba. Ẹ danmwehọ, danmwehọ, ẹ na so yi. Wa danmwehọ. Igue eva, ẹ i khian mu yi. Ẹ da wa gha sa mẹ izọla eva ni ta ni. Ra, I increase igho owa by 50%. Igho owa sẹ. Ọ ni tie uwa ba. Wa i zẹ ọkpa vbọ, ọ wẹ emwi a de eva, a zẹ ọkpa vbọ. Ẹ o, epa. Then wẹ hin vbe mu kue 2 weeks payment vbe rre vbọ? A fi wẹ rhie rhọkpa, ẹ rre owa na. Ẹ? Ghẹ epa, mẹ khian sẹtin do ọnii. Epa, ọ vbe wẹ ne ima do gha rhie igho ne uwẹ every 2 weeks ni, wa rhie ọnii ekhọe rre zẹ, rhunmwuda ẹ i mwẹ khian gba owa na, ẹ i sẹtin gba, a wa gua. Mọtọ ne uwa gba gbọ yọ. Ọ na guan nẹ. Uwu imẹ tẹmwẹ ne ọ ma gba. U mwẹ mwẹ. Erha, ọ rhie igho mẹ ya bọ owa na, erha ya bọ owa na. Are you mad? Epa, ne imẹ ke complain ma wẹ vbe uwa mwẹ gbe, u ma guan yọ. Mẹ te ne te uwẹ te ima na do zẹ emwi ọmwa na khian renovate nene uwa ẹre. Mẹ ma rẹn igho ro ẹ, u do fi werriẹ. Epa, increasing house rent is not a problem. But at least, ma rẹn na sẹ na gu increase igho owa na. A vbe miẹn wẹ changes rrọọ. A vbe wẹ, okay, eba ye miẹn vbe gba owa ye otọ ne ọ re nyagha nyagha vbe na. Ẹ i tiles a vbe fix yọ nian. Ẹ i toilet ọgba unu, ẹ i toilet ẹ ma ye lo. Ẹ i paint ẹ u change na. Ọmọ, ẹru wa ma ba. Wa wa guan nyagha nyagha nyagha. Ọ wa guan igho nọ, a do ne chemical ẹ. Wẹ ta, wẹ ta, wẹ wa, wẹ guan. Talọ wa talọ zagha zagha na. Guan nyagha nyagha. Na yu ta mu wa nian. I ta ẹre, wa unu wa yo amẹ gbe wan, na na miẹn uki, uki gha gba. I ma talọ ne wa rhie igho mẹ, ọni ọ yọ wa, wa unu wa yo amẹ gbe wan. I ta ẹre, I ta ẹre. Now, either izọla eva, wa khian ya sa, ra, I increase igho owa na by 50%. Wa ta ẹre, ne ọ wẹ, ne ọ wẹ gi irẹn dia, wa wo ku yọ, ukpa. Ukpa. It's as simple as that. Erriọ nọ, erriọ nọ. Uwẹ eko, erriọ nọ. Wa dobọ ko yọ fe mẹ. Epa, ọmọ. Oye na. Yes, sir. Yeah, yeah. Oh, yes, see. Yes. Ayi, mo ghi sunu na, mẹ ma ghi understand. Yeah, epa. Okay, can you understand? Because Mudia mu wẹwẹ na. Ọkara. Iye khọ. Epa. Iye sọ mẹ. Kẹnu wẹwẹ rhie na. Kẹrriọ nọ, kẹrriọ nọ. Lawa. Lawa. Ya lawa. Na mẹ ta kẹ do ade. Uwẹ ma, lawa, lawa. Ọni, ọ wẹ, ẹ ba wẹ ba na. Ọmọ, uwẹ na lawa na. Yes. Epa, ima rhie reply avbe meeting ne u tie ima ye vbe ẹdẹrẹ, ima rhie guẹ. Very good. Oya, a mu ẹre ni igho, a ha ẹgẹdẹ. Ne wa ye zọ. Epa, Wẹ ka vbe zẹ egbe nẹ, at least u ka vbe hiẹ art nẹ. Egbe wa wọ mẹ. Epa, ẹ o khian ikpin ziro wa. Wẹ vbe mudia nẹ, mudia. Epa, wẹ wẹ option eva, ọ rhie ne ima vbe ẹdẹrriọ. Ma ma he wa he zẹ vbọ, ma sọ nian ne uwẹ ne u ye obọ vbe ya zẹ ne ima vbọ. Iye kevbe ma he khama uwẹ nẹ vbene ma ya gualọ ẹe. Ẹ, wa ma wẹ, mẹ smart sẹ uwa. Wa ma do lu ẹrerre ne imẹ. Mẹ ne ọga. Ẹ, wa ma ya lu uwa fo, wa ma lu ẹrerre. Epa, at least wẹ ka vbe take it easy nẹ. Take it easy. A ma de te mwẹ whether ọ ma use brain or ọ ma smart. Ah, epa, vbọ khin na? Egbe wọ. Landlord, vbene ọ ya ye ne ọ ka rrọọ. U i fix tiles ye owa na hia fẹẹrẹ. Erhunmwu da dọghe viọ tiles lele. Iran ya sẹ vbe kitchen, u vbe viọ tiles lele. Ọnii ne ọ ka rrọọ. Ne ukpogiẹ eva ne ọ rrọọ, u i gualọ igho, u ya fian obọ ye owa na. Ne ima mianmian a lo vbene ọ khẹke. Kevbe ọnọ. Ẹ na. Kevbe wẹ, mama ghi need a toilet vbe owa na, a water system ẹ ma need. Erriọ wa nọ. So, epa, wẹ te wa wẹ na ya nian. Ma i do wẹ ke ma consider di ma gele kue na increase igho wa or not. Erriọ nọ. Ọ vẹ mẹ nẹ wẹ na wa ọmwa gha na. Wẹ wa rre otọ e matter na vbe otọ na. Wẹ ya yan du iko dan na. Ne wa yu nẹ. Wẹ ne wa. Wẹ ya gbian kun emwi dan na. Wẹ wa gha ma. Ghẹ gha zẹ lọghọ.